Pamiarsa, pemerintah marencana ngicén krama vaksinasi booster COVID-19 utawi dosis penguat. Wakil Menteri Kesehatan RI Dante Saksono Harbuwono maosang, galahnyané ngawit ring tanggal 1 Januari warsa 2022. Rauh mangkin indik pamargin ring lapangan kantun kapidabdabin, santukan booster puniki nincapang wilangan pabuat belanja vaksin. Dante maosang, wénten kalih pamargi sajeroning nglimbakang vaksinasi booster majeng krama. Inggih punika katujuang majeng penerima bantuan iuran PBI BPJS Kesehatan antuk gratis, saha vaksinasi booster sané naur katujuang majeng krama non PBI. Penyuntikan vaksinasi booster taler nyarengang prakanti pelayanan kesehatan swasta, raris panyarengan TNI Polri pinaka vaksinator kamargiang ring genah pelayanan kesehatan duén pemerintah rauh mangkin anggén negepin anceng dosis kaping kalih. Dante maosang Kemenkes RI maprakanti sareng akademisi kantun nglaksanayang uji analisis statistik serosurvei. Serosurvei inggih punika tata cara antuk nureksain kawéntenan antibodi majeng angga sané naenin keni panglalah COVID-19 wiadin sané sampun polih vaksinasi antuk nguningayang panta kekebalan krama. Dané ngwewehin asil serosurvei taler pacang mawasana ring kawijakan pemerintah rikalaning medalang petunjuk teknis saha panglimbakan vaksinasi booster majeng krama. Wartawan Bali Post nguningayang.